madat nu wa hpunau ni yawng ngwi pyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa jinghpaw yawng, ngwi pyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga law. Dai ni September shata 17 ya, laban hpang 2 ya shani rai, Jinghpaw shata 10 mari ta, 9 shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga di sumru la ai hpang, nawku hpung labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngwi lamang, de a hpang buga ndau lamang hte yu ngwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Luka laika daw kaba 7, kaji 11 kaw na 17 hta na rai nga ai. Madu gaw dai numsha hpe mu jang, shi hpe matsan yu dum nna, hkum hkrap e, shi hpe ngu wu ai. Ani sha sit sa nna, dai dau hpe ahtawk wu ai. Hpai ai ni mung tsap ya nga ma ai. Shaloi shi gaw, Shabrang e, ngai nang hpe tsun de ai, rawt u, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta, anhte ra sharawng ai lam n hpyi shi ai kaw na pyi, Karai Kasang gaw tau nau na chye nga ai. Rai yang, Karai Kasang gaw shi tau nau chye ai wa mi, hpa majaw n jaw nna, akyu hpyi shangun a ta ngu, ga san san mayu ai. Ga shadawn, laika n hti nna sampoi n awng ai. Sara sarama ni gaw, jawng ma shagu hpe sampoi awng shangun mayu ai. Rai timung, jawng ma ni a shakut ai hpe ra sharawng nga ai. Dai hte maren sha, Karai Kasang mung anhte ra ai chyeju ni hpe chye tim, aloi ali sha n jaw ai gaw, anhte Karai Kasang kaw kamhpa kamsham myit mada let, atsam marai dat nna, shi kaw hpyi nem na hpe ra nga ai majaw re. Dai zawn sha, gaida jan gaw shi a kasha hpe bai hkrung na ra ai majaw, Madu Yesu hpe kamhpa let hpyi nem ai hte maren, Yesu gaw kasha hpe jahkrung ya sai. Dai zawn sha, anhte mung gaja wa kamsham kamhpa ai myit hte shi Madu kaw hpyi nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lup Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ya nawku hpung labau lamang bai du wa sai hte rau, dai ni na lamang hta, lai wa sai aten hta gam garan ya ai, dam lata ai, Wa Jau Ba Koi a shawang tsawra myit ngu ai kaw na, nawng gam nga ai daw hpe bai gam garan ya na nngai. Ya matut nna, dai ni anhte na la lu na labau gaw, Wa Jau Ba Koi a hpang jahtum hkrun lam ngu ai ga baw kaw na, labau ginlam ni hpe na la lu na ga ai. Jinghpaw Bum ga Catholic sasana magam hpe Columban sasana jau ni, 1939 ning hta lit galai la sai rai nna, Wa Jau Ba Koi gaw jahkai kahtawng na shara gareng hkali hpe woi la nna, Mukuk ga Padang htawng de nja nhpra htawt mat wa sai. 1941 ning, Japan majan byin wa ai majaw, shara gareng hkali hpe buga jahkai mare de bai wa kau shangun nna, Wa Jau shi gaw lawu Myanmar mung Pating de htawt mat wa sai rai. 1942 ning, Japan shang ai hpang shi hpe Inglik myu sha shadu nna, rim la nhtawm, Tanintharyi Taing Dawe mare kaw mama ni hpe rim tawn da ai shara hta, mama ni hte rau wa yaw, u yaw, bainam rem ai bungli galaw shangun let, atup zimri ai hpe hkrum sha lai wa sai re. Majan zim mat ai hpang, 1945 ning e, Prang kadung de Wa Jau Kaleha hte bai hkrum yang, shi hpe n chye matsing mat sai. Wa Jau a nsen hpe chye madat ai a majaw sha, bai chye hkat ma ai da. Mung pyaw ai hpang pating de bai wa nga nna, 1946 ning hta Kanada de ahkun kalang bai wa nna, shata mali daram rai jang, pating de bai du wa sai. Dai hpang gade n na yang, Wa Jau mung asak kaba wa sai hte, sumsing mungdan de wundoi mat wa sai rai. Wa Jau pa koi si mat ai hpang, Kanada mung kaw nna kahpu kanau ni e shagun dat ai arung arai sumpu kaba 100 tup hkan du nang wa ai. Dai hpe bai nhtang shangun dat na matu shana san dat yang, kalang mi alu jaw sai re majaw, garan la na matu shiga bai htang shana la sai. Dai majaw, dai arung arai sumpu buk kaba 100 hpe Myanmar mung wa sara daw ni yak hkak ai ni hpe jaw lu u ga, karum ya lai wa sai. Ndai Wa Jau gaw Jinghpaw Wunpawng sha ni a matu makam masham lam hta atsam htum hkra prat tup ap nawng shakut shaja ai. Yak hkak ai lam law law hkrum sha la nna, shi a tsawra shawang myit kaba hte daw jau lai wa sai re. Dai re majaw, shi hpe malap kau n mai nga ai. Wa Jau shi si mat ai hpang pyi, sumpu kaba 100 hta rawng ai arung arai ni hpe naw daw jau da ai gaw, shi a tsaw myit kaba ai a majaw rai nga sai. Malap kau n mai ai, sasana majen je ai lam hta Wa Jau shi hkrai n rai, shi a nta masha ni mung lawm nga ai. Shi a kanu kawa ni, kahpu kanau ni mung shang lawm rai let, Jinghpaw mung sasana de n-gun dat wa masai rai nga ai. Gri magra jinat prat kaw, tinang a akyu n tam ai sha, anhte Jinghpaw amyu sha ni a matu shakut shaja ap nawng ya lai wa sai. Wa Jau e, anhte a mungdan alawan sha ngwipyaw simsa wa u ga. Wa Jau, sumsing mungdan kaw nna Wunpawng sha ni yawng a matu akyu hpyi karum ya nga rit yaw. Wunpawng sha ni a manau chyingbau nsen ngoi shagu, Wa Jau nang mung na na sai. Shing rai matut nna, Wa Jau pa koi n nga mat ai hpang, Wa Jau Kevin Flatley hte Japan prat na ru yak lam ni hpe bai gam garan ya na nngai. Jinghpaw buga Katolik sasana hpe Francis sasana jau ni a lata kaw nna 1939 ning hta Columban sasana jau ni lit galai la sai. Ndai Columban sasana hpung hta jau ni law malawng gaw Irish amyu sha ni law ma ai. Zinlum jau ginwa up rai nga ai Wa Jau pa koi a hpang e, Wa Jau Kevin Flatley ngu ai wa bai hkang galai la let, sasana hkrun lam hpe matut gun hpai sai. 1942 ning hta Japan hpyen ni Myanmar mung de du shang wa ai hte, Japan majan byin hpang wa sai. Dai rai nna, Inglik asuya ni India mung de htinglut mat wa sai. Laika sharin jawng ni pat kau shajang sai hte maren, Zinlum kaba laika sharin jawng mung pat kau nna, Jau Kevin Flatley hte jawng sara ni chyu sha Zinlum kaba jawng kaw ngam nga masai. 1942 ning May shata hta Manmaw ga de Japan hpyen ni pri rai mat wa masai. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai gam garan ya na nngai law. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Tsawra ai nu wa ni, simsa lam hte seng na, sawn yu, sumru yu, jahta yu dat ai shaloi, simsa lam gaw gap mai ai ningmu hpan ladat lam ni law law nga nga ai. Dai ni na simsa lam lamang hta, simsa lam hte seng na shakut hkan sa mai ai lam ni sawn sumru yu ga nga yang, simsa lam a maju gaw Yesu Hkristu rai nga ai. Dai simsa lam hpe shi hkum nan anhte hpe jaw da ya sai. Mungkan ga hta anhte nga pra hkawm sa ai shaloi, myit mang ai lam ni grai law la nga ai. Galaw la lu ai lam ni mung grai nga mali ai. Simsa lam gaw gap ra ai hpe mung, anhte dum chye nga ga ai. Ngai ndai shadang du hkra, ndai daram lu lawm yang, ngai ndai madang de du lu yang she, simsa nga pyaw na re ngu myit maja let, shakut nga ga ai. Rai tim, Karai Kasang a yaw shada lam hte anhte hkrum katut ai lam ni grai shai nga ai. Simsa lam hpe tsun jahta na grai loi ai, n simsa ai lam hpe hkrit tsang ai ni mung anhte rai nga ga ai. Simsa lam hte seng nna, tengman ai lam hpe tatut hkan sa ai masha ni hte, manang wa hpe kaja wa tsawra chye ai ni, simsa ai laika hte asak hkrung chye ma ai. Bai, simsa lam hpe gaw gap chye ai ni, mu hkrum ai masha rau nga manaw manang, nta masha ni hpe kaja ai, htuk sai, grai hkrak sai ngu nna shakawn chye ma ai. Wa sara byin Yawhan Pawlu lahkawng tsun da ai mungga hta, simsa lam ngu ai gaw, si ai kaw nna bai hkungrawt ai Madu Yesu Hkristu a chyeju hte shi a magam bungli ni rai nna, anhte hpe mung, shi a kashu kasha ni hte simsa ai shinggyim prat hpe gaw gap na matu, mungkan ga kaw shangun da ai rai nga ai. Mungkan ga hta simsa lam hpe hkra machyi shangun ai lam ni gaw, kaning zawn re ai mabyin masa ni rai nga ai kun? Matsan prat gaw simsa lam hpe hkra machyi lu ai zawn byin nga ai. Ga shadawn, ja gumhpraw sutgan, tsa lam shadang 80 hpe madu da lu ai masha ni n law ma ai. Rai tim, tsa lam shadang 20 daram hpe sha masha law malawng maga, kashun kashe gam sha n law ai a majaw, kawsi hpang gara hkrum nga ai. Dai ni, simsa lam n nga ai mungkan shinggyim masha ni a lapran hta, matsan ai, n lu lu n lu sha ai ni grai law wa ai majaw, lagu lagut, kashun kashe damya mya sha, masha nkau mi si n tsang hkra, masha sat na gwi gwi rai wa ai, ndai lam ni a majaw, nsin nhtoi shara shagu, simsa lam n nga, hkrit tsang ra mat wa ai. Yinam ta gaw marang n htu, kahtet ta zawn nga grai yak mat sai. Nshung ta bai du wa yang mung, salat she grit rai nga yak ai shaloi gaw, myit masin simsa lam n nga mat sai. Tsawra ai nu wa ni simsa ai hte nga pra sa wa lu na matu, shingra makawp maga ai ladat mung shang lawm nga ai hpe tsun mayu ai. Lawt lu na lam tam nga ga ai, lawt lu hkra mung shakut ra nga ga ai. Mungkan ga shara shagu hpyen majan ana ahkya tsinyam ni hpring chyat rai nga nga ai. Dai majaw, tinang ra rawng ai lam ni sumru yu let n-gun la nga ga. Myit masin san seng let akyu hpyi shakut nna, simsa lam hpe masha shagu hte gaw gap lu hkra shakut ga. Myit masin simsa na matu, wenyi makam masham hkrun lam hta hkawm sa chye na ra nga ai, dai gaw, Karai Kasang myit ra sharawng ai lam rai nga ai. Hpa majaw nga yang, masha ni n dang chye lu ai simsa lam gaw shi kaw nga nga ai majaw, myit kraw lawang kata, hkam sha yak ai ni yawng hpe, kaja wa simsa lam jaw na re. Bai, masin salum simsa shim lum ai prat hpe mung jaw ya na rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni simsa lam lu la na matu, shakut hkawm sa ten, tinang hpe n ju n dawng ai manaw masham, shada nhkan ga tsun ai ni, kaja ai hku galoi n mu chye ai ni a lam hpe n myit ai kaja dik rai na re. Ndai lam ni gaw masha kadai hpe mung akyu n jaw ai myit kahtet na lam ni rai nga ai. Mungkan ga hta anhte mu mayu ai n mu, n mu mayu hpe mu lu, na mayu ai shiga hpe n na, n na mayu shiga hpe mahtang grau na lu ai. Shinggyim uhpung ahpawng hta mada yu ai shaloi, pawt sindawng ai lawhpa ra marin ai, n kaja ai ningmu, matsa mawa, ga li ga law ai lam ni law law byin nga ai. Tinang a myit masin salum hpe simsa lam n jaw ya lu ai kumla ni n mai myit ai. Anhte a myit masin gaw anhte a hkumhkrang hta galoi mung shamyet let nga nga ai. Machyi makaw hkrum sha ten, bungli bungsi galaw ai ten manghkang byin wa ai shaloi, sang lang ya ai gaw myit masin rai nga ai. Anhte a prat hta simsa lam lu la mayu yang, jam jau ai, n pyaw ai, n tara ai, n hkrak ai, n lu n lawm ai, myit kaji ai lam ni hpe myit masin kata gaw aten tup bang tawn da yang, galoi simsa lu na n re. Simsa lam gaw hkumhkrang, myit masin a matu ra ahkyak nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, ya ya asak hkrung nga ai prat ndai hta pyaw pyaw rai nga chye ra nga ga ai. Anhte a prat ting simsa dik sai ngu ai aten hpe tam la yak nga saga ai. Rai tim, Karai Kasang a chyeju hte n law htum, myit masin simsa lu hkra shakut nga ga. Dai majaw, simsa lam madung hpe ngai hta nang hta mung nga wa lu hkra shakut ai shaloi, Mara dat ya n lu, myit machyi ai lam ni rawng wa yang, Karai Kasang kaw akyu hpyi let n-gun awai la nga ga. Tsawra ai nu wa ni, anhte a myit masin hpe hkang zing let, simsa lam ra kadawn ai shara ginra makau grup yin ni hkan, simsa lam gawgap lu hkra, shakut hkawm sa na ra nga ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, lai wa sai ten hta lungsha yang jau ginwang Nsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sharadaw ginwang Njang Dung jau aseng kaw shanu nga let e, magam bungli a majaw pawng wa ginra kaw du daw nga ai Stephen Nukhum Zau Du gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum dat lu nngai. RVM magam gun ni yawng ngwipyaw hkam jang nga mu ga, akyu hpyi hkrum ya dat ga ai. Tsawra ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni e, mungkan ana zunli ni gaw law wa, mung masa gaw n pyaw re ai lapran hta, kanbau bungli rai nga ai, tam lu tam sha na gaw yak wa re lam ni byin taw nga sai hta n-ga, lagut damya mung grau grau she law wa nga sai. Anhte mungkan shinggyim prat hta, jahkring mi sha mungkan dinghta ga hta sak hkrung lu ai laman, n hkru n shawp ai lam ni hpe koi yen kau nna, Madu Karai Kasang Wa ra sharawng ai lam de, Karai mungga lam hta manoi nna, mai kaja lam hta hkan sa shatup lu hkra, sak hkrung hkawm sa nga ga ngu tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Nmawk jau ginwang goi kahtawng Zaibru Yang kaw shanu nga nna, ya Sumtsan kaw du daw nga ai Francisca Jang Ma Bawk Ja gaw, tinang a myit hta grai ladu shalai nna, myit ru chye ai nga yang, dai myit masin ni hpe galai shai kau u. Ladu shalai myit sumru chye ai myit ni gaw, tinang a myit hpe myit ningma lu shangun chye ai. Bai, tinang gaw grai kam ja ai masha re nga yang, dai kam ja ai myit ni hpe galai shai kau u. Shing n rai yang, lam shagu hta nau kam ja ai masha hpe manang ni masu sha hkalem ai de du shangun chye ai. Bai nna, myit pri si hkrat loi ai ni ma, mai byin ai daram sadi sahka let sharang lu hkra shakut ga, myit pri si hkrat loi ai ngu ai gaw, lam shagu hta asum jaw kau ai hte bung ai re. Bai nna, loi loi sha manang wa a mara hpe hkyem sa ya nga ai nga yang, hpang de nang hpe shi bai dang sha wa chye ai. Dai re majaw, loi loi n dawdan ai sha, atsawm sha myit yu nna she, mara raw hkyem sa dat ya ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Namlimpa jau ginwang, Namlimpa lawk lahkawng kaw shanu nga nna, ya Miwa hkran kaw du daw nga ai Rosa Lahpai Nang Tawng gaw, n chye n kaw rai timung, ya kaba wa ai ma ni hpe loi mi tsun shadum jahprang tsun mayu ai. Ya prat na ma ni wa, hpung sha kahtawk ahpe kasup yu taw nga rai, manaw manang sa wa shang wa rai yang, shang wa rit, dung ga pyi n chye tsun mat wa masai. Miwa hkran de lu wa chye jai, hkawm rai, kana ni kaw wa nga rai ai, anhte Wunpawng shayi sha ni, kana na manang ni sa jai rai yang, shang wa rit nga pyi n chye tsun ai grai law sai. Anhte Wunpawng shayi chyang sha ni yawng, hpung hta sha nau hkum aten shama, shat sha ten pyi n lu hkra rai, kasup lang taw nga ai kanu kawa hpe bungli lama mi sha pyi sa tau sa karum na, n myit mat wa masai. Anhte numsha ni mung shadu lu shadu sha, shak gawk bungli dang ai nau pyi n nga wa sai. Hpung mung yu, hpaji mung shakut, tinang hta chye ang ai, chye gring ai hpaji ni hpe mung sharin hkaja la sa wa ga ngu, n chye n kaw hte tsun shadum dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shayi Kumhtung Seng Ra mahkawn da ai, Rosary Kachyi Hti Ga ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse jau aseng teng 15 kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du nga ai Maria Yengmyaw kaw nna, myit dum nga ai ya ten Miwa mung Yingjang jau ginwang, Kasawng mare kaw shanu nga ai Sarama Lucia Maji Kai Ra hpe, grai myit dum ai hte, sarama dum tam sha ni yawng, Wa Karai Kasang shaman ya ai hte, myit mang galaw sai magam bungli ni yawng awng dang lu mu ga matu, ngai du nga ai shara kaw na, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Namlimpa jau aseng munglu sara ni htawn, Bagarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya AD 2000 ning kyem gaw shanu nga ai Ana Galau Nang Awn kaw nna, Munghkawng mare kaw nga ai nawku hpung masha ni yawng myit ngwi hkam kaja ai hte, magam bungli ni hpe atsawm sha galaw awng dang lu mu ga, myit jum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse teng 105 kaw shanu nga ai Francisca Ying Sang kaw nna, anhte RVA madat hkam la nga ai shiga madat ni yawng hpe, gade pu ba ai rai tim, shani shagu n hprai ai sha, lamang ni hpe shapoi ya nga ai, wa jau hte mama ni, magam gun ni yawng pu ba hkoi ai hkap madat la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat nga ai. Namlim pa jau aseng Munghkawng San Luka nawku jawng wang na hpyen yen dabang hta shanu nga ai, Rosa Nhkum Seng Hkawn kaw nna, Hpakan kaw rung magam bungli galaw nga ai, manang wa John Lahpai Naw Pan, myit ngwi hkam kaja ai hte, magam lit hpe awng dang ai hte galaw gun hpai nga lu ga matu, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Sawbung Jawng Ginwang, Ulangpa mare kaw shanu nga nna, ya ten Muse Jawng Ginwang Namhkam, San Htawma hpyen yen kyem kaw shanu nga ai Monica Lahtaw Hkawn Sing kaw nna, tsawra ai chyinghkai nu Ana Sumlut kaw hte, nu Dumhpau kaw yan sak galu ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, n nga masai, chyeju madu chyinghkai wa, ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jawng Ginwang Chamka mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Htingshung kaw du nga ai Esther Tashi Hkawn Ra kaw nna, anhte a Jinghpaw mung lawan ngwipyaw simsa rawt jat galu kaba wa na matu hte, myu hte mungdan na matu, shakut shaja ap nawng gun hpai nga ai ni yawng hpe, Karai Kasang bausin makawp maga, lanu lahku ya ai hte shim lum ai chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Esther Tashi Hkawn Ra hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai Rosary kachyi hti ga ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shingwi shapyaw ya dat ga ai. shiga madat nu wa hpunau pawng masha ni, anhte a Myanmar mungdan hte mungkan ting simsa wa na matu, wa sara byin ka tawn da ai, ngwipyaw simsa lam a matu kyu hpyi ga hpe arau jawm hpyi ga. Simsa lam a matu Wa Karai Kasang e, anhte a kyu hpyi ga hpe madat la ya rit law. Anhte gaw manghkang ni hpe tinang a atsam marai, laknak ni hte shaning law law wa hparan lai wa saga ai majaw, shada hpyen tai ai, dudaw sai hkaw ai, asak du baw law law sum mat ai hte, myit mada shara n nga mat ai, ngu ai nsin hte sha hkrum nga nna, anhte a shakut shaja ai lam ni yawng gaw, kaman lila rai masai. Madu e, anhte hpe karum na matu du sa rit, anhte hpe simsa lam jaw ya rit, simsa ai lam hpe sharin ya rit, simsa lam mahkrun hpe shading sharai ya rit, anhte a myi hte salum ni hpe hpaw ya rit. Ya hpang de, majan galoi mung n byin ai, majan hta yawng mayawng gaw jasum sha re ngu nna tsun lu mi ga, Abraham a Karai Kasang, myihtoi ni a Karai Kasang, tsawra shawang myit a Karai Kasang, anhte a Madu e, nang anhte hpe hpan da nna, masha shada da hpe hpunau na majing mi zawn rau kanawn mazum nga lu na matu, tsaw shaga nga ndai. Anhte hpe simsa lam a laknak hte lakung lakap shatai ya rit. Anhte hte n htan shai ai ni hpe, anhte a hpunau ni hku nna mu chye shangun rit. Majan a laknak ni kaw nna simsa lam hpe shabyin lu ai laknak ni shatai ya rit. Hkrit kajawng ai kaw na myit kam ai de, shada gasat ai kaw na mara dat ya ai de, galai ya na matu, mungchying shawa hpyi jahtau ai nsen ni hpe, anhte ahkyak da, na la lu myit ga, myit galu nna asum n jaw ai sha, shada jahkrup htingram let, bai hku hkau ninghtan wa ai lam hpe jawm lata la nna, dai wan jabung hpe anhte a kraw lawang hta matut hkru grung nga shangun ya rit. Ndai lam hku nna, anhte gaw simsa lam awng padang ninglaw lu nhtawm, hka bra ai, n ju n dawng ai hte hpyen majan ngu ai lam ni hpe, anhte a kraw salum ni kaw na hkoi mat wa shangun ya rit. Madu Karai Wa e, anhte a zai mazut ai shinglet hte lata ni hpe si mani sumnung shingdi shangun ya rit. Hpunau ngu ai ga si gaw, anhte hpe galoi mung sai ninghtan rap shara ya nna, anhte a sak hkrung lam hpe mung, Shalom ngu ai simsa ai hkrun lam shatai ya rit law. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.